Аҟәатәи аботаникатә баҳча ӡынгьы-ԥхынгьы ауааԥсыра зҭаауа ҭыԥны иԥхьаӡоуп. Араҟа ирызҳауеит 5000 инареиҳаны еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи иаагаз хә змаӡам аҵиаақәа. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы аботаникатә баҳча иаҭаауа ауааԥсыра аҵиаақәа ааха рырҭо иалагеит. Аботаникатә баҳча аиҳабы Едуард Гәыбаз иҳәоит ари абаҳча амузеи ишаҩызоу, аҵиаақәа зегьы ишрыхӡыӡаатәу. Аҭыԥантәи ауаа наҭаауа, иара аԥсшьацәагьы иақәныҟәаӡом абра иҟоу ақәнагарақәа. Даараӡа аахарҭоит аҵиаақәа, амҩа иқәҵны аҵиаақәа хызҳауа инеиуеит, ашьац рҟуеит, уи даара дац еиԥырхагоуп. Жәаџьара, 15-џьара иануп. Абас аплакат, анбанқәа идуны. Аха уи иаԥхьаргьы иазныҟәаӡом, иацныҟәаӡом. Уи Урыстәыла аԥсшьацәа хәыҷык иацныҟәоуп, аха арҭ ҳа ҳтәқәа, аҭыԥантәи ауаа зынӡа уи ихаҵгылаӡом. Ихаҵгылаӡом, уи даара сгәы снархьуеит, нас дара иугәамԥханы роуҳәалакгьы ирыдыркылаӡом. Едуард Гәыбаз иҳәоит, аиҳарак абаҳча ааха азҭо аҭыԥантәи ауааԥсыра шракәу, арахь аԥстәқәа уманы ааира ҟалаӡом, аха уи аԥҟара еилазго рацәаҩхеит, алақәа аҵиаақәа ԥырхага рнаҭоит. Аибашьра ҟалаанӡа абаҳча адгьыл ҵакыраҿы иҟан агәаҭарақәа мҩаԥызгоз аҷаԥшьацәа. Сара еиҳарак сгәы иалоу, абри аҭыԥантәи ауаа анаҭаало, иахьабалак ақьаадқәа ирны икыдуп, ула уманы уҭалар ҟалаӡом, авелосипед уақәтәаны ара уааир ҟалаӡом, абӷьы ҿухыр ҟалом, агьи, иара хызҳауа унеины ашьац аҿы, ашьац уқәгыланы, аҵла ашьапахьы анеира азин ыҟаӡам. Ҽнак хҩык ахылаԥшцәоуп, аха ара 7 гектар хҩык ахылаԥшцәа ихьӡаӡом, убри аҿынтә убас сгәы иҭоуп. Излауала, абри амилициа аформа ршәны аибашьра ҟалаанӡа ишыҟаз еиԥш убас иаҳзыҟаҵар, нас еиқәҳархоит ҳботаникатә баҳча. Едуард Гәыбаз игәы иаланы иҳәоит, шықәсқәак раԥхьа авольер ҟаҵаны ишрымаз, аха уи ықәыргар акәхеит. Араҟа ирхылаԥшуан абнакәытқәа, амшын ҟызқәа. Мышкы иалагӡан аботаникатә баҳча иаҭаауеит 200-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра, дара рзы араҟа екскурсиақәа мҩаԥыргоит. Аԥсшьаҩцәа ракәзар, ирҳәоит аԥсабара аԥшӡара ишыхнахуа, ирымбац аҵиаақәагьы шырбо. Со мной приехали мои друзья, коллеги по работе. Вот мы приехали в Абхазию. Сегодня второй день мы отдыхаем. И вот решили прийти в ботанический сад. Из Новгородской области, посёлок Демянск, мы приехали. Ну вот, если честно, здесь очень красиво, конечно, прям всё восхищает. Ну вот даже можно спросить у коллег, может, даже хором скажут, да, нравится или не нравится. Очень, восторг. Замечательно. Ну, мне понравилось вообще-то всё. Особенно я в первый раз бамбук увидела. Красиво. Магнолия очень так красиво. Всё мне понравилось. Аботаникатә институт адиректор Едуард Гәыбаз иҳәеит, абаҳча ҳамеиҷаҳалар, араҟа изызҳауа аҵиаақәа ааха роур шалшо, убри азы аботаникатә баҳчахь иааиуа зегьы аԥҟарақәа ирықәныҟәалар шакәу. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.